Apo lagu kito lai, uni-uni ambo yang di muko? Mande-mande ambo bagai, ado request lagu indak? Goyang lai jadi. Pokoknyo kito basamo baa nyo ni. Panggil Ridho dikit, yo. Yo. Yo, ado lo lah ciptanyo nah. Eni Zara. Ridho. Yo. Yusling, yo, yo. Nanti. Nah, ini ko doa. Ah, lagu ando. Lagu saluang. Yo, dendang, yo. Lagu, lagu, eh? Ma, apo doh? Apo dia lagu ang? Ayat Mandeh Marajo. Nah, iyo lah, dak doh salah. Iyo, dak masalah, dah seling nah. Salah. Yo, takuik-takuik lai. Yo. Kopi, kopi tua ge, kopi tua lu. Yo. Promosi, promosi lu lah. Ini ado ko nyo promosi nah, pelaminan tu. Yo. Yo. Nyo ado lo janji-janji angin jo urang. Man. Yalah. Adang ndak pai ka Solok yo, Dan? Je ndak dah. Di, padi lah tu. Pai Solok nyo mancari pelaminan suak. Deh. Pai manjapuik tu je, Dan. Jadi. Tolong dan tu lah. Yo, telepon dah muat. Indak, hari Senin, hari bisuak dan cara malam ah. Ha, tu. Eh, Minggu pai. Siap hari Sabtu. Ah, deh, deh.